Hi everyone, I am Pragna Patel and welcome back to your favorite channel Easy Speak English. In the previous videos, we learned 75 powerful English sentences. Today we will learn the final 25 more powerful sentences that will help you speak confidently in daily life. Speak with me and repeat every sentence. Write in comment. I completed the 100 sentence challenge. Let's begin. We start with common conversation. What happened? શું થયું? Are you serious? શું તમે ખરેખર કહો છો? That sounds great. આ તો સારું લાગે છે. I am proud of you. મને તમારી પર ગર્વ છે. I appreciate it. હું તમારી કદર કરું છું. Now daily life sentence. I am getting hungry. મને ભૂખ લાગી રહી છે. Let's eat together. ચાલો સાથે જમીએ. I will be back soon. હું જલ્દી પાછી આવીશ. I am on my way. હું રસ્તામાં છું. I reached home. હું ઘરે પહોંચી ગઈ. Now phone or social talk. Send me the message. મને મેસેજ કરો. I will reply later. હું પછી જવાબ આપીશ. Let's meet tomorrow. ચાલો આવતીકાલે મળીશું. I will check it. હું તપાસીશ. Thank you very much. તમારો ખૂબ ખૂબ આભાર. Now positive sentence. I am improving every day. હું દરરોજ ઇમ્પ્રૂવ કરી રહી છું. I am learning English. હું અંગ્રેજી શીખી રહી છું. I will never stop learning. હું શીખવાનું ક્યારેય બંધ કરીશ નહીં. I believe in hard work. હું મહેનતમાં વિશ્વાસ રાખું છું. Success takes time. સફળતા સમય લે છે. Now motivational sentence. Stay positive. સકારાત્મક રહો. Keep moving forward. આગળ વધતા રહો. Believe in your dreams. તમારા સપનાઓ પર વિશ્વાસ રાખો. Don't be afraid. ડરશો નહીં. You can achieve anything. તમે કંઈ પણ મેળવી શકો છો. So guys, follow these rules. Read this sentence. Repeat 5 times and speak in real life. Did you complete the 100 sentence challenge? Write in comment. Yes, I did. If you practice this 100 English sentence, your daily English will become much easier. So keep learning, keep practicing, keep speaking. Thank you so much for your time. Follow for English motivation videos. Take care and goodbye.